mánudagsmorgun hérna í kassaleitinu. Yeah. Guðrún að fá sér hinn hefðbundna morgungraut sinn. Guðrún, hvað í þessum graut fyrir hefur? Þessi graut eru hafrar, pera og frosin jarðber. Og smá, og engifer, hérna, muskat og kanill eins og í pípakökunum. Og svo málið að hafa litla skeið, litla skál, því þá virðist þetta vera meira. Verðið þeirra góðu ykkur.